Alright, selamat malam kepada semua. Selamat malam, salam dan puji Tuhan kita dapat kumpul pagi ini, hari ini. Hari ini adalah bersamaan dengan 6 Februari 2024. Oke. Kita sudah masuk dalam minggu pertama di bulan yang kedua. Oke. Minggu ini juga kita akan teman-teman kita yang uh, suku Chinese akan merayakan hari Chinese New Year. Okay. Jadi kita ingin ucapkan selamat menyambut Tahun Baru Cina. Okay. Kalau dalam bahasa Cina tuh Xinian Kuai Li, okay. Xinian Kuai Li, Senti Jian Kuang, kata dia. Okay. God bless you. Okay. Tuhan memberkati kamu dan keluarga yang akan merayakan Chinese New Year, Happy Chinese New Year, perayaan Chinese New Year pada ujung minggu ini. Puji Tuhan, sekali lagi kita kumpul dan mari kita doa sama-sama. Kita datang menyerahkan beberapa perkara. Ujung minggu ini juga akan mulai cuti sekolah sehinggalah sepanjang bulan ini, sampailah bulan Mac nanti. Jadi agak panjang sedikit cuti kali ini untuk peralihan era persekolahan yang baru. Jadi kita terus doa para pelajar, terus doa juga para guru-guru. Mari kita sama-sama doa untuk perkara-perkara yang kita akan doakan sama-sama nanti. Saya ingin ulukan kedatangan kita semua, puji Tuhan. Mari kita datang kepada Tuhan. Saya mohon saudara kita Avin, bolehkah? Marvin ya, Avin. Boleh doa untuk kita untuk permulaan? Ya. Oke. Mari kita sama-sama berdoa. Haleluya. Allah Bapa kami yang di surga, Tuhan, pada malam ini kami memulakan mesbah doa kami pada malam ini, Tuhan. Ya Tuhan, pimpin kami dalam setiap apapun aktiviti kami pada malam ini, Tuhan. Baik apapun yang akan dikatakan nanti, Tuhan, biarlah mengajar kami semua tentang segala hal yang di dalam dunia ini, Tuhan. Tuhan, pimpin kami, langkah kami, walaupun apapun kami pada malam ini, Tuhan, Kau ada di setiap di mana kami berada, Tuhan. Tuhan, ini doa kami, Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus. Kita semua katakan amin. Tuhan adalah kekuatanku, bersama Dia ku tak akan goyah. Ku kan terbang tinggi bagai Raja Wali, melakukan perbuatan yang besar. Tuhan adalah kekuatanku, bersama Dia ku tak akan goyah. Ku kan terbang tinggi bagai Raja Wali, melakukan perbuatan yang besar. Ku kan terbang tinggi bagai Raja Wali dan melayang tinggi dalam kemuliaannya. Biar bumi bergoncang dan badai menerpa, ku kan terbang tinggi bersama Dia. Tuhan adalah kekuatanku,
akan goyah. Ku kan terbang tinggi bagai raja wali, melakukan perbuatan yang besar. Ku kan terbang tinggi bagai raja wali dan melayang tinggi dalam kemuliaannya. Biar bumi bergoncang dan badai menerpa, ku kan terbang tinggi bersama Dia. Dan melayang tinggi biar bumi bergoncang dan badai menerpa, ku kan terbang tinggi bersama Dia. Seperti yang Engkau janji, bahwa semua yang menanti akan mengalami kekuatan baru. Terbang naik dengan sayapmu, masuk dalam kasih-Mu. Ku berlari dan tak lesu, ku berjalan dan tak lelah memandang kasih-Mu. Kau pulihkan di hadirat-Mu. Ku berlari dan tak lesu, ku berjalan dan tak lelah. Engkau sumber kuatku, kan terbang bersama-Mu. Ku kan terbang tinggi bagai raja wali dan melayang tinggi dalam kemuliaannya. Biar bumi bergoncang dan badai menerpa, ku kan terbang tinggi bersama Dia. Ku kan terbang tinggi bersama Dia. Halo, puji Tuhan untuk lagu yang kita sudah dengar sama-sama. Mungkin nanti kita akan nyanyikan sama-sama lagi, satu kali lagi lagu ini. Mungkin selepas saya membaca firman Tuhan lepas ini. Kita nyanyikan, kita dengarkan sama-sama, hayati lagu-lagu itu. Oke. Hari ini saya mau kita membaca daripada Lukas ya. Ibrani. Ibrani pasal 10 ayat 23. Okay. Ibrani 10 ayat 24. Dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih. Okay. Marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik. Okay. Mari kita saling memperhatikan. Artinya mari kita bersama-sama, bekerjasama. Marilah kita, kata di sini, satu kata kerja, marilah kita memperhatikan supaya kita saling mendorong. Ada kebersamaan di situ, saling. Ada dua kali disebut saling memperhatikan, saling mendorong,
dalam kasih dan dalam pekerjaan yang baik. Oke. Jadi saling ini juga merujuk kepada kesatuan ataupun kerjasama ataupun perpaduan, ya, dalam bahasa yang kita selalu dengar sekarang. Perpaduan ataupun teamwork ataupun unity. Mari kita saling punya teamwork, punya perpaduan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan yang baik. Bersatu, unity ataupun teamwork, kerjasama. Saudara-saudari, Bapak Ibu, kita tidak dapat berjalan sendiri-sendiri. Okay. Kita perlu sekurang-kurangnya ada satu orang bersama-sama dengan kita. Okay. Kalau dalam gelap pun kita perlu macam ada tongkat kita, ada lampu picit kita, berarti ada sesuatu yang bersama dengan kita. Okay. Jadi kita tidak dapat ataupun tidak boleh, malah firman Tuhan berkata kita tidak dapat berjalan sendiri-sendiri. Ya, artinya kita tidak selalu berpikir bahwa kita sanggup melakukan sesuatu dengan sendiri. Ya, Alkitab selalu menjelaskan supaya kita ada kebersamaan. Okay. Dalam Pekobah pasal 4, 10 dan 9 dan 10 saya catat di situ, berdua lebih baik. Teamwork itu lebih baik daripada satu orang. Ada games, ada permainan yang memerlukan satu orang saja. Menang pun dia sorak-sorak satu orang. Tidak ada orang yang dia boleh rayakan kecuali coach dia. Tidak ada orang yang dia boleh berpelukan kalau dia menang, kalau dia gembira. Tapi jika dia berdua orang, contohnya bermain badminton double. Kalau mereka sudah dapat poin tuh, pasti mereka high five. Ada satu keasikan di situ bila ada kemenangan di situ. Bila mereka saling, ya, satu lemah, yang satu mengangkat, yang jatuh, ya. Jadi ada saling memperhatikan di situ. Pekobah berkata berdua lebih baik daripada seorang diri, karena mereka menerima upah yang baik dalam jerih payah mereka. Karena kalau mereka jatuh, yang seorang mengangkat temannya. Tapi wahai orang yang jatuh, yang tidak mempunyai orang lain untuk mengangkatnya. Dan bila mana seorang dapat dialahkan, dua orang akan dapat bertahan. Dua orang dapat bertahan. Satu lembar tali boleh diputuskan. Tetapi tiga lembar tidak mudah diputuskan. Artinya ada teamwork, ada satu kerjasama di situ. Okay. Jadi begitu juga dalam kerohanian kita, dalam iman kita perlu sebuah kerjasama yang kuat. Okay. Bukan saja untuk kepentingan kita, bukan saja untuk kepentingan kelompok kita ataupun sesama kita secara umum, tapi juga untuk menyatakan yang saya namakan terang Allah, supaya melalui teamwork itu kerjaan Allah dapat diperluaskan. Okay. Mari kita punya pikiran, punya mentality untuk bersama-sama. Untuk punya satu sikap, yaitu saling memperhatikan. Okay. Bila kita tidak dapat berjalan sendiri, okay, karena tekanan ataupun godaan akan selalu ada di sekitar kita. Okay. Jadi oleh itu mari kita sama-sama bergandengan tangan, bersatu, teamwork dengan yang lain. Okay. Begitu juga dengan hal-hal kita melayani di jemaat kita di gereja. Kita perlukan satu community. Okay. Satu community di mana kita boleh bersekutu, sharing. Terutama sekali dalam kelompok sel. Saling mendoakan, saling menasihati, saling memberi input, saling menegur, saling mengajar. Okay. Saling membantu satu dengan yang lain. Sehingga kita dapat bertumbuh. Okay. Saudara-saudari, kita perlukan teamwork dalam gereja. Dalam community kita perlukan teamwork. Okay. Nah, kalau kita baca daripada Ibrani yang seterusnya, Ibrani ayat yang ke-24, tadi kita baca 25. Kita baca 25, janganlah kita menjauhkan diri daripada pertemuan-pertemuan ibadah kita. Sama seperti yang dibiasakan oleh
beberapa orang, tetapi marilah kita saling menasihati dan semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang mendekat. Jadi ini juga merujuk kepada kehidupan jemaat mula-mula. Mereka bersatu. Bila mereka bersatu, maka ambil perjamuan Tuhan bersama-sama, berdoa bersama-sama, maka mukjizat, maka kebangunan rohani terjadi dalam kelompok itu. Mari kita saling teamwork, saling memperhatikan, saling bersatu dalam melakukan segala sesuatu. Jadi saya dorong untuk kita semua supaya kita punya mentality, punya pikiran, ada kesalingan ataupun ada teamwork di antara kita. Jika kita bersendirian, mulai hari ini berdoa. Carilah kelompok sel yang boleh membangun kita. Carilah pribadi-pribadi yang boleh membangun kita. Sehingga kita boleh berdua, bersama-sama berdoa. Saling sharing. Sudah tentu yang bujang lelaki cari dan lelaki lah. Yang perempuan cari perempuan. Kalau bertiga lagi elok. Mungkin ada lelaki perempuan bersama-sama saling sharing, saling mendoakan. Ada teamwork. Kalau kita lihat movie ataupun video-video klip pun di dalam YouTube, memang semut itu selalu ditandai dengan kesatuan mereka. Mereka berjalan sama-sama, mereka mengangkat manisan-manisan dan membawa kepada ratu mereka. Bersama-sama mereka mengangkatkan. Jadi mari kita sama-sama saling memperhatikan dan saling mendorong dalam kasih. Haleluya. Haleluya. Puji Tuhan, mari kita tunduk kepala kita berdoa. Lepas saya berdoa nanti, saya mengajak kita mendengar satu kali lagi nyanyian yang kita dengar bersama-sama tadi dan nyanyikan bersama-sama dengan segenap hati kita. Sehingga memberi kekuatan bagi kita. Haleluya, terpujilah namamu. Aku berdoa memberkati jemaat ini, memberkati gereja yang ada di BM Central City, agar kami punya satu spirit of unity, satu spirit of teamwork, satu spirit of perpaduan Tuhan. Sehingga kami dapat bergerak dengan lebih cepat, dengan lebih besar lagi skala kami, sehingga kami dapat melakukan perkara-perkara yang luar biasa untuk kerjaan Allah di tempat ini. Terima kasih Tuhan, melalui teamwork kami, melalui kerjasama, melalui perpaduan gereja ini Tuhan, kerjaan Allah dinyatakan. Haleluya, sehingga orang-orang lain Tuhan juga akan ditarik kepada kesatuan yang ada. Terima kasih Tuhan, terpujilah namamu. Jika ada di antara kami Tuhan yang masih berjalan sendirian, yang masih belum punya tempat untuk berkongsi, untuk sharing segala sesuatu dalam hidup mereka, mari Tuhan, Engkau buka hati mereka. Biarlah keterbukaan terjadi dalam hati mereka, dalam hidup mereka, sehingga mereka secara pribadi, secara keluarga dapat memberikan diri untuk bersekutu, baik di kelompok sel, baik dalam persekutuan-persekutuan yang ada di gereja ini. Haleluya Tuhan, terima kasih. Kiranya Tuhan yang memberikan kami spirit of unity, spirit of teamwork dalam gereja Tuhan yang ada di BM Central City ini. Terima kasih Bapak. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Haleluya. Salam semua. Oke, untuk bahan pertama pada malam ini, tajuknya adalah musim cuti sekolah. Oke, slide seterusnya. Oke, percutian adalah sesuatu yang umumnya disambut orang dengan gembira. Kalau itu diartikan sebagai peluang untuk berhenti dan menikmati hidup. Walaupun demikian, bagi mereka yang bekerja atau tidak mempunyai peluang untuk bercuti, adanya hari cuti mungkin mendatangkan rasa jengkel. Bagi umat Kristian, cuti panjang bukan berarti cuti dari memuliakan Tuhan. Ada orang yang berfikir bahawa selama percutian, kegiatan memuji Tuhan dan bersyukur kepadanya boleh dikurangi. Namun kita diperingatkan bahawa segala sesuatu yang kita lakukan dengan perkataan atau perbuatan, kita wajib melakukannya dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur kepada Tuhan Allah Bapa kita.
Okey, mari kita baca dari Kolose 3 ayat 17. Dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkara atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita. Okey, kita ada 4 perkara doa, iaitu yang pertama, bersyukur untuk cuti sekolah yang panjang ini. Doakan agar anda dapat meluangkan masa untuk berehat menikmati ciptaan Tuhan. Kedua, berdoa untuk guru-guru dan kaki tangan sekolah yang bekerja keras untuk mendidik dan menyokong selama bersekolah. Berdoa agar Tuhan memberkati mereka dengan kedamaian, rehat yang secukup dan kesegaran semasa cuti sekolah ini, dan mereka akan mendapat inspirasi dengan idea dan pandangan baru untuk penggal seterusnya. Ketiga, berdoa untuk penggal persekolahan seterusnya, agar anda dipersiapkan secara mental dan emosi. Dan terakhir, berdoa untuk perkara-perkara yang mahu dipelajari agar dapat bertambah baik semasa cuti sekolah ini. Okey, mari kita berdoa. Saya akan pimpin kita dalam doa. Bapa kami di syurga, dimuliakanlah nama-Mu. Bapa, kami bersyukur atas kesempatan yang Kau berikan kepada kami untuk berkumpul secara virtual pada malam ini. Dengan kesempatan ini, kami dapat bermesbah bersama Jemaat Central City. Biarpun tidak berkumpul secara fizikal, tetapi secara virtual kami dapat berkumpul dan menyembah-Mu Tuhan. Seiring dengan poin pertama, iaitu musim cuti sekolah, kami bersyukur ke atas cuti sekolah yang akan bermula tidak lama lagi. Dengan cuti yang panjang ini, kami berdoa agar masa yang terluang semasa cuti ini kami memanfaatkan untuk berehat bersama keluarga. Kau berikan hikmat di mana kami manfaatkan cuti ini dengan memuliakan nama-Mu Tuhan. Tuhan, Engkau pencipta langit dan bumi, di mana kami berpijak. Biarlah kami menikmati hasil ciptaan-Mu dan seterusnya memuliakan nama-Mu dengan sepenuh hati kami. Terima kasih Tuhan atas kesempatan yang Kau berikan kepada kami agar dapat bersama menikmati anugerah terindah ini. Bersama keluarga semasa cuti yang panjang ini. Tidak lupa juga Tuhan, Engkau berkati guru-guru sekolah yang telah penat lelah bekerja mendidik anak-anak kami di sekolah. Berkati mereka dengan kedamaian dan masa rehat secukupnya agar mereka dapat recharge diri mereka untuk penggal persekolahan yang baru kelak. Engkau berkati cuti yang panjang ini, semoga mereka dapat kesegaran dalam pemikiran mereka agar mendapat inspirasi dan idea dalam pengajaran mereka di penggal baru nanti. Tidak lupa juga kepada kaki tangan sekolah. Engkau berkati mereka dengan rehat yang secukupnya supaya mereka dapat bekerja dengan efisien demi kelancaran pentadbiran sekolah dan membantu guru-guru dalam pengajaran mereka. Tuhan, berikan kami kekuatan fizikal dan mental untuk persiapan penggal baru persekolahan anak kami nanti. Engkau berikan kami kebijaksanaan untuk mengurus perihal sekolah, pengangkutan anak ke sekolah, perbelanjaan anak-anak kami, dan juga perbelanjaan kami sekeluarga. Engkau berkati ibu-ibu dan bapa-bapa Central City agar kekuatan rohani mereka bertambah, agar mereka dapat membimbing anak-anak ini dalam mengenal dan menyembah-Mu Tuhan, supaya anak-anak ini tidak goyah dalam iman mereka semasa mereka start sekolah baru nanti Tuhan. Bapa, sepanjang cuti ini kami berdoa agar Engkau memberi kebijaksanaan pada kami, agar kami memanfaatkan cuti ini hanya untuk memuliakan nama-Mu Tuhan. Haleluya Tuhan. Singkat doa kami panjatkan pada malam ini. Terima kasih Tuhan. Semua ini kami minta dalam nama Tuhan Yesus. Amin.
Oke, sorry. Selamat malam semua. Oke, untuk yang bahan doa kita yang kedua ialah perayaan Tahun Baru Cina. Kita diciptakan Tuhan sebagai makhluk sosial. Itu sebabnya kita harus bergaul dengan siapa saja, dan bila berada di dalam persekitaran yang baru, kita juga harus dapat beradaptasi sehingga kita dapat diterima dan disukai oleh orang-orang di sekeliling tersebut, di sekitar tersebut. Jika persekitaran itu adalah kumpulan orang-orang yang baik, maka tidak ada masalahnya. Tetapi jika kita berada di tempat dan situasi yang orang-orangnya berperilaku tidak baik, apakah kita harus menyesuaikan diri dan mengikuti mereka? Tidak, kita tidak perlu mengikuti gaya hidup mereka. Sebagaimana ikan yang memiliki sel iron sites as a chloride cell, seharusnya kita pun memiliki sel iron site tersebut untuk mengepam keluar semua pengaruh jahat dari dunia ini. Sel iron sites itu adalah firman Tuhan yang setiap hari kita baca. Firman Tuhan mengajarkan kita bagaimana hidup benar, sehingga sekalipun kita berada di lingkungan yang pergaulannya tidak benar, kita tidak akan terpengaruh. Okey, dalam Roma 12 ayat 2 berbunyi, janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah dan yang sempurna. Okey, ini bahan doa kita untuk cuti Tahun Baru Cina ini. Berdoa yang pertama ialah berdoa untuk peluang untuk membina hubungan yang membangun dengan orang-orang tersayang, baik Kristian dan bukan Kristian. Gunakanlah masa ini untuk berkongsi kasih, kegembiraan dan pemahaman walaupun di tengah-tengah kepercayaan yang berbeza. Nombor 2, semasa kita merayakan Chinese New Year, berdoa untuk kebijaksanaan dalam navigasi perayaan budaya sambil menghormati nilai-nilai Kristian. Carilah kebijaksanaan bagaimana untuk mengambil bahagian dalam tradisi dengan cara yang sejajar dengan iman anda. Yang ketiga, berdoa untuk keberanian dan peluang untuk berkongsi kasih Kristus dengan orang-orang yang anda temui semasa perayaan. Tunjukkan kebaikan, belas kasihan dan kemurahan hati, membiarkan tindakan anda berkata lebih banyak. Yang terakhir, berdoa untuk perlindungan daripada godaan dan pengaruh berbahaya yang mungkin berleluasa semasa perayaan. Okey, mari kita bawa bahan doa ini ke dalam misbah doa kita pada malam ini. Saya akan mengaminkan doa kita. Terima kasih Tuhan Yesus, kerana Engkau sungguh baik Tuhan. Engkau telah bersama kami Tuhan pada hari ini Tuhan, sehingga pada malam ini Tuhan kami dapat berkumpul bersama-sama dalam mesbah doa kami pada malam ini Tuhan. Malam ini Tuhan kami membawa bahan doa kami yang kedua, iaitu cuti Tahun Baru Cina. Ya Tuhan, sambutan Tahun Baru Cina Tuhan akan diadakan pada hujung minggu ini Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar Engkau campur tangan dalam persiapan saudara mara kami Tuhan yang berbangsa Cina Tuhan, jiran-jiran kami dan juga keluarga kami Tuhan yang menyambut perayaan Tahun Baru Cina ini Tuhan. Engkau berikan mereka persiapan yang mencukupi Tuhan. Engkau berikan mereka kesihatan, kekuatan Tuhan dalam sambutan Tahun Baru Cina ini Tuhan, dalam mereka membuat persiapan dengan lebih baik Tuhan dan rapi Tuhan, agar perayaan ini Tuhan dapat mereka sambut Tuhan dengan membina hubungan yang lebih akrab dan rapat di antara
kami Tuhan dalam menyambut perayaan yang sungguh bermakna bagi mereka Tuhan. Kami juga Tuhan tidak akan melepaskan peluang ini Tuhan untuk sama-sama membina hubungan yang lebih erat lagi Tuhan dengan orang-orang yang kami kasihi Tuhan, orang-orang yang kami sayang Tuhan. Walaupun mungkin ada di antara kami yang mempunyai perbezaan kepercayaan Tuhan, ada yang beragama Kristen ataupun Buddha Tuhan, namun kami tetap bergembira bersama-sama Tuhan untuk menyambut perayaan Tahun Baru Cina ini Tuhan dengan penuh kesyukuran Tuhan dan kegembiraan Tuhan. Mungkin jika sebelum ini Tuhan hubungan kami antara jiran dan kami, antara rakan-rakan kami, saudara mara kami Tuhan tidak begitu rapat Tuhan dan tidak dan hambar Tuhan, tapi kami percaya Tuhan sebutan kali ini Tuhan akan merapatkan hubungan kami Tuhan dengan lebih erat lagi Tuhan di dalam kasih Kristus Tuhan yang sungguh indah Tuhan. Biarlah Roh Kudus-Mu Tuhan akan memberi kami pengertian dalam hubungan kami Tuhan, dan kami dapat menerapkan nilai-nilai kekristenan di dalam pergaulan kami Tuhan, di dalam percakapan ataupun tindakan yang kami lakukan Tuhan. Ajari kami Tuhan untuk sentiasa merendahkan diri dalam pergaulan kami Tuhan dan juga dalam percakapan kami Tuhan, agar tidak menyinggung perasaan orang-orang yang mendengar kata-kata kami Tuhan. Biarlah kami saling hormat menghormati dan berkasih sayang di antara satu sama lain Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan agar kasih Kristus terus menyinar apabila kami bertemu dengan orang-orang yang kami kunjungi ataupun orang-orang yang kami temui pada perayaan Tahun Baru Cina ini Tuhan. Ajar kami Tuhan untuk berani berkongsi kebaikan-Mu Tuhan, belas kasihan dan kemurahan hati-Mu Tuhan di sebalik tindak tanduk kami Tuhan, di sebalik segala tindakan kami Tuhan, dan juga apa yang kami ungkapkan Tuhan. Biarlah kata-kata kami yang memberi kata yang membina Tuhan, kata-kata yang sesuai dan indah, sesuai dengan firman, ajaran firman-Mu Tuhan. Haleluya Tuhan, biarlah Roh Kudus-Mu berbicara Tuhan dari lidah kami untuk menyatakan kebaikan dan kuasa-Mu Tuhan yang begitu besar, yang tiada batasnya Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan dalam mereka bersukaria Tuhan menyambut perayaan Tahun Baru Cina ini nanti Tuhan. Engkau berikan mereka Tuhan, lindungi mereka Tuhan dari perkara-perkara yang tidak baik Tuhan, yang tidak diingini Tuhan berlaku, seperti pergaduhan, minum sampai membambukkan Tuhan, ataupun mengeluarkan kata-kata yang kesat Tuhan, kata-kata yang menyakitkan hati sesama mereka Tuhan. Biarlah mereka menyambut perayaan ini Tuhan dalam suasana yang gembira Tuhan, dalam suasana yang penuh indah Tuhan. Haleluya Tuhan, terima kasih Yesus, Engkau limpahkan kedamaian Tuhan dan kekayaan dan kemakmuran bagi mereka semua Tuhan. Biarlah Roh Kudus-Mu Tuhan sentiasa menyertai mereka Tuhan dalam apa dua yang mereka lakukan Tuhan, apa yang mereka perbuat Tuhan. Biarlah nama-Mu dipermuliakan Tuhan. Terima kasih Yesus, kami percaya Tuhan pada suatu hari nanti tidak mustahil mereka Tuhan akan mengenal Engkau dan mengakui Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat mereka Tuhan. Haleluya Tuhan, sungguh besar kasih-Mu, semuanya tiada kesudahannya. Terima kasih Tuhan. Inilah doa kami Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Halo, selamat malam semua. Oke, untuk bahan doa kita yang ketiga ini, saya yang akan memimpin kita dalam doa. Sebelum itu, mari kita baca beberapa info ini. Perjalanan yang indah. Kemana perjalanan kehidupan kita? Seperti apa perjalanan kita? Dan di manakah tujuan akhir dari perjalanan itu? Pertanyaan seperti itulah yang akan muncul jika kita menganalogikan kehidupan seperti sebuah perjalanan.
Ramai orang yang memberhentikan langkah perjalanan karena perjalanan hidup berat, tidak mudah, dan sebagainya. Banyak persoalan yang dihadapi umat Israel menuju tanah yang dijanjikan Tuhan. Pelbagai gejolak selalu mewarnai setiap perjalanan. Dengan pelbagai kesukaran yang dihadapi, sebahagian besar mulai kehilangan harapan. Tuhan melalui Musa pimpin mereka tetap setia memberi perintah, memimpin dan mengarahkan perjalanan mereka. Hanya dengan mengikut perintah Tuhan, bangsa itu akan menemukan tujuan akhir dari perjalanannya. Satu tempat yang indah dengan berlimpah dengan susu dan madu. Oke, firman yang kita baca ni, Keluaran 33 ayat 1. Berfirmanlah Tuhan kepada Musa, pergilah, berjalanlah dari sini, engkau dan bangsa itu yang telah kau pimpin keluar dari tanah Mesir, ke negeri yang telah kujanjikan dengan sumpah kepada Abraham, Ishak, dan Yakub. Demikian, kepada keturunanmu lah akan kuberikan negeri itu. Oke, beberapa bahan doa kita. Semasa merancangkan dan memulai perjalanan, berdoa mohon bimbingan ilahi dalam memilih tujuan kegiatan dan kawan-kawan seperjalanan. Berdoa untuk pengawasan dan tangan Tuhan yang melindungi seluruh pengalaman perjalanan yang dibuat. Berdoalah untuk perjalanan yang bebas dari kemalangan, kecelakaan, dan bahaya yang tidak dijangka. Mintalah perlindungan Tuhan dari penyakit dan kecederaan, terutama ketika dalam perjalanan ke persekitaran yang tidak dikenali dengan standar kebersihan atau iklim yang berbeza. Saat menguruskan belanjawan perjalanan Anda, berdoalah untuk kebijaksanaan dan disiplin dalam perjalanan. Berusaha untuk mengimbang keseronokan dengan pilihan keuangan yang bertanggung jawab. Oke, mari kita sama-sama berdoa. Saya akan pimpin kita dalam doa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya Bapa, kami yang di surga, kami bersyukur pada malam ini karena kami dapat sama-sama hadir dalam mezbah doa kali ini. Kami berdoa atas penyertaan Tuhan lewat aktiviti yang kami lakukan pada hari ini. Kami tahu Tuhan, Engkau sentiasa menyertai kami, sentiasa melindungi dan sentiasa menjaga kami setiap hari Bapa. Bapa, kami menyerahkan perkara doa ini ke dalam tangan Kau. Tuhan, kami menyerahkan setiap perancangan kami di dalam tangan-Mu, karena kami tahu kekuatan hanya ada di dalam tangan Engkau Bapa. Sebab setiap perjalanan kami Tuhan, apa yang kami rancangkan Tuhan, Engkau adalah kekuatan kami. Kami memohon pimpinan-Mu untuk menyertai setiap langkah kami, supaya kami pun tidak akan terpesong ke tempat lain Bapa. Sebab kami percaya Tuhan, Roh Kudus-Mu yang akan sentiasa melindungi dan menaungi kami Bapa. Sembunyikan kami Bapa di belakang salib-Mu. Jauhkan kami daripada kuasa-kuasa jahat. Jauhkan kami Bapa daripada kemalangan, kecelakaan dan bahaya yang tidak dijangka Tuhan. Kami berdoa juga Tuhan bagi setiap pemandu-pemandu yang berada di jalan raya Bapa. Kami berdoa agar mereka diberi hikmat Tuhan, beri roh kesabaran Tuhan dalam mereka mengendalikan kendaraan ya Bapa, supaya perjalanan mereka akan selamat sampai ke destinasi mereka ya Tuhan. Kami berdoa juga Tuhan, kendaraan-kendaraan yang mereka gunakan Bapa, baik engine-nya Bapa, baik tayarnya Tuhan, apapun yang mereka gunakan untuk perjalanan mereka Tuhan, kami berdoa Engkau terus membungkus kendaraan-kendaraan ini Bapa dalam kuasa-Mu dengan darah-Mu ya Tuhan. Haleluya Tuhan, kami juga berdoa supaya kami dijauhkan daripada sakit penyakit kecederaan Bapa ketika kami dalam perjalanan, di mana tempat yang kami akan tuju Bapa, yang di mana tempat dan sekitaran itu Bapa yang kami tidak kenal Bapa, dan juga
tahap kebersihan tempat tersebut Tuhan, yang kadang-kadangnya yang tidak memuaskan Bapa. Yang seperti juga Bapa, kami berdoa Tuhan, baik yang merancang Tuhan untuk bercuti ke luar negara Bapa. Kami percaya Tuhan, sesetengah tempat di luar negara sana Tuhan mempunyai iklim yang berlainan daripada kami Bapa, dan juga keadaan persekitaran yang berlainan daripada kami ya Bapa. Kami berdoa Tuhan, Kau bungkus mereka dengan kuasa darah-Mu Tuhan, biar mereka akan bercuti dengan baik Bapa dan kembali dengan sempurna juga Tuhan. Haleluya Yesus, haleluya Bapa di surga. Begitu juga Tuhan, kami berdoa Engkau memberi kami hikmat Tuhan dalam kami mengurus dan mengelolakan belanjawan kami Bapa, supaya perjalanan kami Tuhan akan sentiasa tidak akan tergendala Tuhan, tidak akan melalui keadaan yang gelap Tuhan, sebab kami tahu Tuhan Engkau yang menopang kami Bapa. Beri kami kebijaksanaan dan disiplin semasa kami berbelanja Tuhan. Jauhkan kami dari roh-roh kedagingan Bapa, karena roh-roh kedagingan ini Tuhan yang akan melalaikan kami ya Tuhan. Kami juga berdoa agar semasa kami berseronok Tuhan, kami tidak akan lupa dengan setiap perbelanjaan yang telah kami rancangkan Bapa, supaya kami dapat berseronok semasa kami melakukan percutian yang kami telah rancangkan ya Bapa. Haleluya Tuhan, walaupun kami tidak dapat menyatakan satu persatu doa kami Bapa, tapi kami percaya ya Tuhan, Engkau yang telah mendengar isi hati kami Tuhan. Haleluya Yesus, terima kasih Bapa di surga. Ini doa kami semua Bapa, kami panjatkan hanya di dalam nama Tuhan Yesus, kami semua sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Shalom. Oke, untuk perkara doa yang keempat, kita akan berdoa untuk Tuan yang terutama negeri Sarawak. Oke, untuk perkara ini, apa tujuannya berdoa bagi pemimpin kita? Jawapannya adalah supaya kita dapat hidup tenang dan tentram dalam segala bahagian hidup kita yang mengikut Kristus. Bagi anda yang membaca berita-berita mengenai Timur Tengah dan Ukraine, kita harus mengingat bahawa keadilan adalah peranan dari setiap pemerintah, entah mereka yang percaya atau tidak percaya kepada Allah yang Esa. Roma 13. Yang harusnya dihukum di dunia ini adalah ketidakadilan, bukan mereka yang mengikut Kristus. Tapi kita tahu bahawa di dalam daulat Tuhan, di seluruh sejarah manusia, selalu ada pemimpin yang jijik dengan umat Allah dan mereka yang mengakui Yesus sebagai Kristus, iaitu Raja di atas segala raja. Dan kerana itu menindas mereka dari Fir'aun sampai Herodes sampai Stalin. Kerana itu kita berdoa kepada Allah yang berdaulat atas pemimpin-pemimpin dunia, agar mereka menjunjung keadilan dan mengejar kedamaian, supaya kita dapat bersaksi kepada kasih karunia Allah yang berlimpah dimanapun kita berada. Okay, next. Oke, rujukan firman Tuhan untuk perkara ini diambil dari 1 Timotius 2 ayat 1 sampai 2. Pertama-tama aku menasihatkan dengan sangat, naikkanlah permohonan, doa syafaat dan ucapan syukur untuk semua orang, untuk raja-raja dan untuk semua pembesar, agar kita dapat hidup tenang dan tentram dalam segala kesalehan dan kehormatan. Oke, bahan-bahan doa untuk perkara yang keempat ini. Mari kita sama berdoa agar Tuan yang terutama Tun Wan Junaidi ini dikaruniai kebijaksanaan, bimbingan ilahi, kekuatan dan keberanian untuk membuat keputusan yang sukar, membela kebenaran dan menolak segala bentuk pengaruh rasuah. Yang kedua, kita sama-sama berdoa minta kepada Tuhan agar senantiasa menjaga perpaduan dan kedamaian di seluruh Sarawak, menjembatani perbezaan dan mendorong pemahaman di antara berbagai etnik dan agama. Yang ketiga, kita sama-sama mohon kepada Tuhan agar memberkati Sarawak dengan kemakmuran ekonomi dan kesejahteraan sosial, memastikan pengagihan sumber daya dan peluang yang adil bagi semua warga Sarawak. Dan yang keempat, mari kita sama-sama berdoa agar kebebasan beragama untuk semua agama di Sarawak tetap terjaga, mendorong rasa saling menghormati dan dialog di antara agama. Okay.
Mari kita sama-sama berdoa. Saya akan pimpin kita di dalam doa untuk perkara yang keempat ini. Haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan. Dan Tuhan, kami ingin mengucapkan syukur Tuhan untuk kepimpinan yang baru Tuhan di negeri Sarawak ini Tuhan. Kami secara spesifik pada malam ini Tuhan berdoa khusus untuk Tuhan yang terutama Tun Wan Junaidi Tuhan yang telah dilantik Tuhan untuk menjadi TYT Negeri Sarawak yang baru Tuhan. Dan Tuhan kami menyerahkan TYT ini Tuhan ke tangan Engkau Tuhan. Kami tahu Tuhan pelantikan dia Tuhan bukan secara kebetulan Tuhan. Dan kami tahu Tuhan, kami percaya Tuhan dia adalah TYT yang Kau urapi Bapa untuk menjadi TYT Sarawak pada kali ini Tuhan. Tuhan kami bersatu hati Tuhan, tidak mengira apapun bangsa kami, agama kami Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar Engkau memberkati, Engkau mengaruniai TYT Tun Wan Junaidi ini Tuhan dengan kebijaksanaan. Kau bimbing dia dengan bimbingan ilahi-Mu Bapa. Kau berkati dia dengan kekuatan dan keberanian untuk dia membuat segala keputusan yang sukar Tuhan. Dan kami juga berdoa Tuhan agar dia menjadi pemimpin yang membela kebenaran. Dan dia adalah pemimpin yang menolak segala bentuk pengaruh rasuah. Dan di dalam nama Yesus kami patahkan, kami batalkan, kami kutuk segala jenis bentuk-bentuk rasuah, segala jenis rancangan-rancangan terhadap perbuatan rasuah ini Bapa. Di dalam nama Yesus kami percaya Tuhan, rasuah ini tidak terjadi di negeri Sarawak ini Tuhan, bahkan di seluruh Malaysia juga Tuhan. Dan Tuhan, kami juga berdoa Tuhan, Engkau yang akan sentiasa menjaga perpaduan dan kedamaian di seluruh Sarawak ini Tuhan. Dan Tuhan, kami percaya Tuhan, pelantikan TYT ini Tuhan, dia adalah seorang anak-Mu Tuhan. Dia adalah seorang umat dia adalah seorang pemimpin yang mempunyai hati yang penuh kedamaian, hati yang ingin melihat perpaduan, hati yang mementingkan kedamaian Tuhan di seluruh Sarawak ini Tuhan. Dan dia adalah pemimpin yang akan menyatukan, bahkan dia akan menutup segala jurang-jurang perbezaan bagi kami di seluruh Sarawak ini Tuhan. Dan kami percaya Tuhan, dan kami menyerahkan dia ke tangan Engkau Tuhan dengan dorongan-Mu Tuhan. Kau yang akan mendorong dia Tuhan untuk mendorong kami agar kami terus bersatu hati Tuhan di dalam kami menjalani kehidupan kami dari segi pelbagai etnik dan agama di seluruh Sarawak ini Tuhan. Karena kami tahu Tuhan dengan pelbagai suku kami ada di Sarawak ini Tuhan, dengan pelbagai bahasa dan pelbagai budaya Tuhan. Kami memiliki banyak perbezaan Tuhan, tapi kami percaya Tuhan di dalam Engkau Tuhan, dan bersama dengan kepimpinan yang baru yang Kau anugerahkan kepada kami Tuhan. Kami percaya perkara itu tidak menjadi masalah bagi kami Tuhan. Dan kami terus percaya Tuhan, perpaduan yang kami telah nikmati dan kecapi sama ini Tuhan akan terus kami nikmati, akan terus kami kecapi untuk seumur hidup kami Tuhan. Kerana kami tahu Tuhan, Sarawak ini Tuhan adalah negeri-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Negeri Sarawak ini adalah negeri yang Kau pilih Tuhan. Thank you Lord Jesus. Dan Tuhan, terima kasih Tuhan. Engkau hadir, Engkau bertata, Engkau berdaulat di negeri Sarawak ini Tuhan. Dan terima kasih Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan, kiranya Engkau terus memberkati Sarawak dengan kemakmuran ekonomi dan kesejahteraan sosial Tuhan. Dan terima kasih Tuhan. Kami percaya Tuhan, walaupun berita di luar Tuhan mengatakan kehidupan dan mengatakan ekonomi akan semakin sukar dan semakin banyak orang akan hilang pekerjaan dan harga barang semakin meningkat Tuhan, tapi kami tahu Tuhan, karena Engkau gembala kami yang baik Tuhan, kami tidak akan kekurangan apa-apa Tuhan. Terima kasih Tuhan, Engkau yang akan terus menjaga kami Tuhan, dan burung-burung di udara Kau pelihara Tuhan, apatah lagi kami ini anak-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami juga percaya Tuhan, kami menyerahkan kepimpinan TYT ini Tuhan, dia yang akan memastikan pengagihan sumber daya dan peluang yang adil bagi semua warga Sarawak, dan bukan hanya satu-satu bangsa atau kaum saja Tuhan. Terima kasih Tuhan. We speak justice untuk semua warga Sarawak Tuhan. We speak blessing untuk semua suku kaum di Sarawak ini Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dan Tuhan, terutamanya Tuhan, kami terus berdoa untuk kebebasan beragama untuk semua agama di Sarawak ini Tuhan. Dan kami berdoa agar kebebasan beragama ini tetap terjaga Tuhan. Di dalam nama Yesus kami patahkan, kami tolak segala jenis bentuk-bentuk perancangan-perancangan untuk segala jenis rusuhan atau pemberontakan, segala jenis ketidakadilan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dan kami percaya Tuhan, walaupun kami terdiri pada pelbagai suku, kaum, bangsa dan agama Tuhan, kami percaya Engkau yang hadir di tengah kami Tuhan, kami akan hidup
saling menghormati antara satu sama lain dan tidak akan ada isu di dalam dialog antara agama Tuhan. Terima kasih Tuhan, Kau yang menyatukan kami Tuhan. Roh Kudus-Mu yang terus memimpin kami Tuhan untuk kami hidup sebagai anak Sarawak ini yang berbilang kaum, bangsa dan bahasa Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami serahkan hidup kami di negeri Sarawak ini. Kami serahkan seluruh kaum kami. Serahkan negeri Sarawak ini yang tercinta ini ke tangan Kau Tuhan. Kami serahkan TYT kami dan ke barisan kabinet dan pemimpin ya Tuhan ke tangan Kau Tuhan. Terima kasih Bapa. Di dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tuhan adalah kekuatanku, bersama Dia ku tak akan goyah. Ku kan terbang tinggi bagai Raja Wali, melakukan perbuatan yang besar. Tuhan adalah kekuatanku, bersama Dia ku tak akan goyah. Ku kan terbang tinggi bagai Raja Wali, melakukan perbuatan yang besar. Ku kan terbang tinggi bagai Raja Wali dan melayang tinggi dalam kemuliaannya. Biar bumi bergoncang dan badai menerpa, ku kan terbang tinggi bersama Dia. Tuhan adalah kekuatanku, bersama Dia ku tak akan goyah. Ku kan terbang tinggi bagai Raja Wali, melakukan perbuatan yang besar. Ku kan terbang tinggi bagai Raja Wali dan melayang tinggi dalam kemuliaannya. Biar bumi bergoncang dan badai menerpa, ku kan terbang tinggi bersama Dia. Dan melayang tinggi, biar bumi bergoncang dan badai menerpa, ku kan terbang tinggi bersama Dia. Seperti yang Engkau janji, bahwa semua yang menanti akan mengalami kekuatan baru. Terbang naik dengan sayap-Mu, masuk dalam kasih-Mu. Ku berlari dan tak lesu, ku berjalan dan tak lelah memandang kasih-Mu. Kau pulihkan di hadirat-Mu, ku berlari dan tak
bersamamu. Ku kan terbang tinggi bagai raja wali dan melayang tinggi dalam kemuliaannya. Biar bumi bergoncang dan badai menerpa, ku kan terbang tinggi bersama Dia. Ku kan terbang tinggi bersama Dia. Haleluya, haleluya. Sungguh indah nyanyian, sungguh indah seni kata lagu ini. Kiranya bagi kita yang lemah, yang letih, yang tidak berdaya, diberi kekuatan daripada Tuhan untuk menjalani kehidupan di tahun 2024 ini. Dia akan membawa kita naik lebih tinggi, dia akan membawa kita lebih kuat, lebih dahsyat dalam tahun ini. Haleluya, haleluya. Mari kita tunduk kepala kita doa. Terima kasih Tuhan, aku berdoa sesuai dengan nyanyian ini Tuhan, sungguh indah, sungguh penuh dengan pengharapan. Hanya di dalam Engkau Tuhan ada pengharapan. Kami dapat terbang tinggi walaupun badai menerpa, bumi bergoncang Tuhan. Tapi di dalam Engkau ada ketenangan, ada kelepasan, ada sukacita. Dan pada hari ini Tuhan aku ingin menyerahkan jika ada di antara kami, baik yang hadir pada malam ini di dalam Zoom, baik yang tidak sempat hadir, jika ada di antara kami yang keletihan, yang hampir-hampir putus asa, yang sudah tidak berdaya lagi, yang sudah mengalami di titik-titik yang terendah dalam kehidupan mereka. Tuhan bangkitkan mereka. Ketika mereka berseru memanggil Engkau Tuhan, Engkau turun dan mengangkat tangan mereka dan mengangkat hidup mereka Tuhan. Terima kasih karena Engkaulah yang menjadi kekuatan mereka, biar mereka memandang pada Engkau yang akan memulihkan mereka Tuhan. Terima kasih, terpujilah namamu. Engkaulah Tuhan Allah kami, Engkaulah Raja kami, yang akan menyertai kami di sepanjang tahun 2024 ini Tuhan. Yang akan membawa kami naik dan terbang tinggi Tuhan. Apapun badai, apapun kegelapan-kegelapan yang ada di depan kami akan melihat terang-Mu Tuhan bercahaya, menyinari langkah-langkah kami. Haleluya Tuhan, terima kasih. Kami serahkan juga jemaat Tuhan yang akan bercuti mulai hujung minggu ini. Tuhan bersama-sama dengan mereka, baik perjalanan mereka, baik persekutuan mereka bersama dengan keluarga, Tuhan hadir, Tuhan menyertai mereka. Terima kasih jika ada antara kami yang sakit pada pagi, pada malam ini Tuhan, dimanapun mereka berada, dimanapun sakit penyakit yang mereka ada pada tubuh mereka, kami utus kesembuhan terjadi di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Jika ada doa-doa kami yang selama ini kami naikkan kepada Tuhan, yang masih belum dijawab Tuhan, kami percaya di tahun ini Tuhan akan mendengar dan mencurahkan berkat-berkat-Mu melalui doa-doa yang telah kami panjatkan. Haleluya Tuhan, terima kasih. Kami akan pulang ke tempat kami masing-masing. Tuhan menyertai kami dalam istirahat kami sekalipun. Berkat Tuhan dicurahkan. Terima kasih Tuhan, dalam pekerjaan kami untuk besok dan hari yang seterusnya. Tuhan juga memberi hikmat, kebijaksanaan, memberikan spirit of excellence dalam kami melakukan segala tugas-tugas kami. Sehingga kami dapat bekerja, bukan bekerja kepada manusia, tapi bekerja dan kami melayani Tuhan di atas segala Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Thank you, Tuhan berkati kita. Haleluya.